Amado Nervo, un proyecto inmobiliario ubicado en una de las colonias más históricas de la CDMX, donde lo clásico y lo moderno se encuentran. Con una amplia variedad de amenidades, como un roof garden con increíbles vistas, coworking para trabajar desde casa con comodidad, y terrazas para disfrutar con amigos y familia. Ubicado en Santa María la Ribera, una zona de creciente plusvalía, rodeada de historia, cultura, y con excelente conectividad.